Satu tembang duet dulu bersama apa kami di sini. Nona manga kamari, Iya iya. siapa nana nona cari, nona namani siapa namo, olai bulia uan batanyo. Apa nama batanyo? Kami siapa namo, olai bulia uan batanyo. Udah deh uan. Jangan di uang sia amboko, bangga dipanggil ambo sino ona, ambonan bukan anak rang Cino, panggilkan saja Revi Adele, ambonan bukan anak rang Cino, panggilkan saja Revi Adele. Gak jelas duan tuh Uan sakit di buenyo, orang awal di sangkocino. Untung uan lelai batanyo, salah sangko itu biasa. Di gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biarlah awak biarlah Cino, hatilah kanai kaba acuo. Biarlah awak biarlah Cino, hatilah kanai kaba acuo. Ye, yo semangat buat nak koma. Kari goyang lah. Nona manga kamari, Ha, mangawat. siapa nana nona cari, Ha, dari Wan kamari. siapa namo, olai bulia uan batanyo. Bulia. Nona nan kami siapa namo, Tahu lo nak kami, olai Wan. bulia uan batanyo. Jangan deh Wan. Jadi di uang sia amboko, bangga dipanggil ambo sinona, ambonan bukan anak rang Cino, panggilkan saja. Kenal cuana. Ambonan bukan anak rang Cino, panggilkan saja Siti Rohana. Uan sakit di buenyo, orang awal di sangkocino. Untung uan lelai batanyo, salah sangko itu biasa. Di gara-gara salah menyangko, pandang pertama menjadi cinta. Biarlah awak biarlah Cino, hatilah kanai kaba acuo. Biarlah awak biarlah Cino, hatilah kanai kaba acuo. Santiang wan-wan semangat ala barau muan gini. Kau bara. Awak tanya ke Pak Blangkon kah? Bara? 65. Yo 65 sebulan. Baru Oh, ada. deh. Ya. Kalau ikut bara wan umuan. Iku abu ada putih lo. Putih lah gahe mah. Ayo.